Чӑваш кӗнеке издательствинче Чӑваш Енӗн чаплӑ ҫыннисем ярӑмра Вера Кузьмина ятлӑ альбом кун ҫути курчӗ. СССР халӑх артисчӗн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартакан кӗнекене Наци библиотекинче пахаларӗҫ. Пухӑннисене ҫавӑн пекех пирӗн телевидени хатӗрленӗ сцена ӑстин кун-ҫулӗпе паллаштаракан «Мать» фильма кӑтартрӗҫ. Статьясем, интервьюсем, сӑнӳкерчӗксем кашнин хыҫӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ пӗр тапхӑр, манӑҫми асилӳ, чӑваш ӳнерӗн историйӗ. Вера Кузьмина утса тухнӑ пурнӑҫ ҫулӗ хӑй те вӑл тӑван халӑхпа, ҫӗршывпа пӗрле тӳснӗ мӗнпур хура-шур. Ҫав йывӑрлӑхсем ӑна хӗрарӑм, амӑшӗ сӑнарне тӗрӗс те ӗнентерӳллӗ кӑтартма, куракан чун-чӗрине витерме пулӑшнӑ. Кӗнеке республикӑри библиотекӑсене ҫитӗ, шкул ачисене унӑн кун-ҫулӗпе паллаштарма пулӑшӗ, терӗ культура министерствинче профессиллӗ ӳнер, вӗренӳ тата халӑх пултарулӑхӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Инна Ильина. Ҫакӑнта пуррисем, ӗҫлекенсем тата вӗренекенсем ман шутпа пурте мухтанатпӑр. Эпир Вера Кузьминична Кузьминапа пӗрле пӗр вӑхӑтра пурӑннӑ, ӑна пӗлнӗ, вӑл калӑпланӑ спектакльсене курнӑ. Унӑн сӑнарӗ, анне сӑнарӗ, ман шутпа, вӑл яланах ҫӳҫентерет. Ҫапла вӗт-ха, вӑл калӑпланӑ рольсенче кӑна мар, тата тӗрлӗ масса мероприятисенче те. 2003-мӗш ҫулта сцена ӑсти 80 ҫул тултарнӑ тӗле Хусанкайсем ҫемье вӑйӗпе Вера Кузьминан пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа паракан «Театр манӑн пурнӑҫӑм» ятлӑ кӗнеке кӑларнӑччӗ. Унта та артистӑн асилӗвӗсем, унран илнӗ интервьюсем, сӑнӳкерчӗксем кӗнӗччӗ. Ку альбом вара тата анлӑрах. Хальлӗхе ҫын ҫине тухман архив та пысӑк. Килте упранакан анне архивӗ питӗ пуян. Вот кунта та, вот леш кӗнекере те 2003 ҫулта тухнинче, кунта та пӗтӗмпех кӗмен те. Фотоӳкерчӗксем кӑна унта питӗ нумай, паллах ӗнтӗ. Тӗрлӗ ҫулҫӳревсем, гастрольсем унта ӳкерсе юлнӑ. Тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулни, тӗрлӗ рольсенче выляни тата ытти те. Альбом кӗнекепе Атнер Хусанкай, Владимир Степанов, Сергей Журавлев, Сергей Ювенальев ӗҫленӗ. Владимир Степанов Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ, ҫемье тусӗ. Вера Кузьмина ҫинчен вӑл театр залӗнче ларакан кураканран ытларах каласа пама пултарать. Астӑвап-ха, пӗр ҫемье дачӑна карӑмӑр та, унта сакӑрунан иртнӗ вӑл. Халь те теп хам ӗҫе пӗтертӗм те, тепӗр Атнер Петрович патӗмскер тӑватпӑр. Киле карӑм тет, пӗр витре панулмине рюкзака хучӗ. Ну, пӗр, ну, пӗр 15 кило пулать пуль ӗнтӗ вӑл. Ҫурӑм ҫине ҫакрӗ те вӗҫтерчӗ. Эпир халь ҫав пайсене лартса пыратпӑр те, верстка тетпӗр ӗнтӗ, кӗнеке калӑплатпӑр. Вот ним те кӗскетмелле мар, ним те улӑштармалла мар. Вот фото ларать, пысӑк фото, и текст хӑйне хӑй ларса пырать, вот калӑпланса пырать, шӑрҫа, шӑрҫа пек шӑрҫаланса пырать кӗнеке. Вот ӑна хӑй те пулӑшрӗ пуль тепӗн. Вот Ҫын мӗнле пуласси йӑхран килет ӗнтӗ. Вера Кузьминична мӗнле ҫемьере ҫитӗнни ҫинчен тӑванӗ каласа панине итлеме уйрӑмах интереслӗ пулчӗ. Алексей Ивановӑн кукамӑшӗпе Вера Кузьминан амӑшӗ Аппӑшӗпе йӑмӑкӗ, вӗсем пуян та паллӑ кил-йышран. Никита Сверчковпа Моисей Спиридонов художниксем те вӗсен ратнинчен. Вера Кузьминичнӑн амӑшӗ Егорова Анна Егоровна пирӗн ялта икӗ класлӑ шкул пӗтернӗ. Ун хыҫҫӑн ун ашшӗ пуян ҫын пулнӑ, лекарь пулнӑ, купца та пулнӑ. Вара у Чӗмпӗрти гимнази пӗтернӗ амӑшӗ. Гимнази хыҫҫӑн Хусанти духовнӑй семинари пӗтернӗ революциччен. А Вера Кузьминан ашшӗсем ялта эпир шӑрчӑксем тетпӗр. Шӑрчӑксем усем питӗ вӑйлӑ, пуян. Ҫавӑнпа Спиридонов, Сверчков, Вера Кузьминан пиччӗшсем. Вера Кузьминан амӑшӗн шӑллӗ Егоров Петр Егорович Королевпа пӗрле космоса ракетӑсем вӗҫтерсе яраканни ядернӑй нейтроннӑй бомбӑсем тӑвакан конструктор. Альбома Чӑваш кӗнеке издательствин лавккисенче туянма пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл вулавӑшсене те ҫитмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Янгалакова.